Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Menjelang Idul Fitri 1442 Hijriah, berbagai destinasi wisata di Banjarmasin masih ditutup lantaran jumlah terkonfirmasi positif di Banjarmasin nang belum jua melandai. Padahal di libur panjang wan perayaan Idul Fitri, berbagai tempat wisata selalu menjadi pilihan warga, sehingga warga pun diminta untuk kada mengunjungi destinasi wisata nang ada di Banjarmasin. Pemirsa, inilah habar nang selengkapnya. Menjelang Idul Fitri 1442 Hijriah, berbagai destinasi wisata di Banjarmasin masih ditutup. Belum diizinkannya destinasi wisata untuk dibuka kembali lantaran jumlah terkonfirmasi positif di Banjarmasin nang belum jua melandai. Padahal, di libur panjang wan perayaan Idul Fitri, berbagai tempat wisata selalu menjadi pilihan warga. Sehingga warga pun diminta untuk kada mengunjungi destinasi wisata nang ada di Banjarmasin. Demikian dipadahakan juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Banjarmasin, Dr. Mahli Riyadi, SH, MH, wayah ditakuni Prima TV baisukan Rabu 5 Mei 2021. Menurut Mahli Riyadi, pengawasan terus dilakukan di berbagai destinasi wisata dengan melibatkan petugas Satgas COVID-19. Karena dari hasil evaluasi selawas pelaksanaan PPKM di Banjarmasin, destinasi wisata di Banjarmasin, salah satunya Siring Pertendean, masih menjadi pilihan warga untuk bersantai. Mahli Riyadi pun jua menghimbau warga agar kada melakukan perjalanan keluar daerah selama libur panjang ini sebagai upaya menekan meningkatnya jumlah terkonfirmasi positif di Banjarmasin. Belum memberikan rekomendasi untuk dibuka sementara ini. Ya, karena apa? Karena kalau tempat wisata itu dibuka, ya menimbulkan potensi penularan karena banyak orang berkumpul di sana. Sehingga itu juga ditunda sementara waktu. Kami tim Satgas Covid ya sementara ini belum memberikan rekomendasi dibukanya tempat pariwisata tersebut. Pengawasan dalam pelaksanaan kegiatan PPKM ini ya sesuai dengan diktum kedua keputusan Bapak Wali Kota, ini tentu dilakukan secara berjenjang kembali. Ya, pengawasan di tingkat umum atau regional itu dilakukan oleh Satpol PP, pengawasan di tingkat kecamatan Bapak Camat, dan di tingkat kelurahan Ibu Bapak dan Ibu Lurah yang melaksanakannya, serta pengawasan itu saya kira juga perlu dari masyarakat secara langsung.